coming days, you goddamn devils, you're gonna see why the Illuminati made so many movies, like Godzilla, World War Z, Resident Evil, 1948, I Am Legend, Just in Time, The Day the Earth Stood Still, War of the World, Terminator, 1, 2, 3, and 4, Resident Evil, 1, 2, 3, and 4. You're gonna see why the goddamn devils made these movies. They got it all out of the survival scrolls. You big mouth goddamn deaf, you goddamn snakes, but you don't know. They know that you're not gonna listen. Do you think the goddamn Illuminati's made movies for millions of euros so you sit in your fat ass and eat popcorn? No, they're desensitizing you. They're desensitizing you to the truth because they know what's gonna come, but you don't know what's gonna come. As long as you goddamn deaf walk by and ignore me and you don't investigate what I say, then the Illuminati have you goddamn deaf. That's exactly what they want. Aber wenn du gehst auf deinen faulen Arsch and you investigate and du forst, was ich sage, dann du bist erschreckt, wenn du findest, dass du sucker divine. But you're not gonna do it. Bet your death in dein Cigarette and forgive the bones from God. You goddamn snake. Bet your König wird ein goddamn Hole am pregnant machen. Das schmeckt wie ein goddamn Ashtray. Und wenn du hast vom Schwanz gelückt bevor der letzte Depp, du bist ein Schlapper von my father. Wer wird zu beklagen? The Father. He's gonna destroy you goddamn devils in the coming days. Mit Erdbeben, mit Hungersnot. And that's why you hate the prophet. You hate der der steht in der Weg und korrigiert dich. You goddamn snakes. Hab ich keine Narben haben auf mein Zähler. Ich hab tausende Narben auf mein Zähler. Und ich bin schuldig, you goddamn devils. Ich verdiene nicht zu atmen. Ich verdiene nicht diese perfekte Welt aus meinem Mund zu bringen. Aber das ist seine Film. Und trotzdem, der Vater hat mich aus der goddamn Matrix geholt. You goddamn snakes. Der goddamn Anti-Heuchler steht vor dich jetzt. Der goddamn Anti-goddamn Schlange steht vor dich jetzt. Der goddamn Anti-goddamn Robot steht vor dich jetzt. Der goddamn Anti-goddamn Lügner steht vor dich jetzt. Und mein Vater weiß, ob das stimmt oder nicht. Weil ich muss vor ihm stehen. Und was für ein Spaß für ihn für ich. Und warum bin ich nicht vor der Vater? You goddamn devils. That's why you walk by and run your big ass goddamn mouth to try to ignore me. You goddamn snakes. But I'm gonna have both of you in the kingdom. And you're gonna be cleaning my goddamn toilets with your goddamn head. You heard me now, you goddamn devil. Spiel, dass ich nicht da bin. You marked yourself for death. The Father's watching you. The Father sees how you react by His holy word coming out. Because His word cuts. The Father's word is sharp. The Father's word is sharp and it exposes you. And it makes you embarrassed. And it makes your goddamn stolz come vor auf dein goddamn Gesicht in deine Augen. Because you're not humble. You can't humble yourself to the Father's word. You goddamn devils. Bet your goddamn death in dein Cigarette and forgive the devotions from God. Ein goddamn kleiner goddamn Depp, das lauft nebeneinander goddamn Depp. Und beide von euch bekommen Trade. Und das ist der Lohn von der Vater. Gott gibt ein Schafsrecht auf sein Wort. Because du bist nicht erlaubt, deinen Körper zu vergiften mit goddamn Zigaretten, mit goddamn E-Stoffe, mit goddamn Mikrowell, goddamn shit, you goddamn Depp. Welche König wird ein goddamn Schlampe am Kussen, das hat 5 Schwarz gelückt bevor der letzte Depp. You goddamn nation of goddamn devils. Wo ist dein Verstand? Du gehst zu dem Todautomat, was du nimmst the cigarette automat, and you buy your goddamn cigarette. Listen, wait a minute, come here. Come here. Why are you walking away, you dumbass? You're my brother. You goddamn dumbass, why are you walking away? Because you're afraid I'm gonna expose you to unbeständig goddamn dumbass. That's why you don't know your father, you goddamn devil. Deswegen bist du alleine mit deiner Mama, you goddamn deaf. Because that's because your mother will listen. Und deine Mama war keine junge Frau, wenn der dein Papa kennengelernt. Deswegen bist du hier alleine in Deutschland. Because you broke the Father's commandments. You goddamn devils. And that's why I'm here to expose you. But you don't give a fuck about my Father's words. But you're gonna have to answer to Him. Schnell hast du denkst. Everything is happening according to prophecies of Heavenly Father. Eins nacheinander. Genau wie er gesagt. Ich habe versucht, mich zu verarschen. Ich weiß ganz genau. Welche Nationalität bist du? Wait. Welche Nationalität bist du? Where are you from? Hungary. Hungary is Indian father. From was ist dein Papa? What's the nationality of your papa? Meine Papa? Yes. Meine Papa ist Ausländer, Army.
What kind of nationality is your father? Then you have to pray to them, the Father. But wenn du arm bist, der Vater hat dich arm gemacht. אבל היום נשמעות על השעה בבא שממש שאת מלאכת את השעה, וזה לכאן. בבקשה, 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 when you have the sons of you, because if not, then destroy them. Wenn du bist, von des Fleischstamm von Jakob, der Vater wird dich helfen, wenn nicht. Aber wenn du arm bist, das ist seine Vorteile über dich. Und ich weiß ganz genau, was wir machen. Ich sehe deine Augen, du kannst mich nicht verarschen. Nur weil ich habe deinen Bruder irgendwas gegeben, dann kann auch mit euch teilen. Just because, you know, don't think that the Father is mocked. Because I know what you are. I can see your shoes. I can see your clothes. You can't hide from me. So you have to pray to the Father. And I'm not going to go stick from you. Isaiah chapter 27, verse 4. Fury is not in me, who would set the briars and thorns against me in battle. I would go through them. I would burn them together. Or let him take hold of my strength, that he may make peace with me. And he shall make peace with me. He shall cause them that come of Yaakov to take root. Yahsharalah shall blossom and bud and fill the face of the earth with holy fruit. Hath he smitten him as he smote those that smote him? Or is he slain according to the slaughter of them that are slain by him? In measure, when it shooteth forth, thou wilt debate with it. He stayeth this rough wind in the day of the east wind. By this, therefore, shall the iniquity of Yahsharalah be purged. And this is all the only fruit to take away his sin, when he maketh all the stones of the altar as chalk stones that are beaten in sunder. The groves and the images shall not stand up. All of your fake goddamn images, all of your goddamn Lugan, alles comes on this. The Father is destroying you goddamn devils, and you cannot stop it. Buddha, Allah, Kali, your fake goddamn white goddamn Jesus is not going to save you from the wrath of the Father. Alles kommt on this, you goddamn snakes. Genau, wenn du nimmst Erde und du machst es in ein Glas Wasser, das sinkt zu den Boden, aber langsam aber sicher, dass die Erde kommt wieder zu der Oberfläche. Genau, wenn du down bist, dann weißt du, wer deine Freunde sind. Genau, wenn du down bist, deine Feinde können sich nicht verstecken. Nicht, wenn du der Lotto bist, you goddamn snakes, but when you're down, that's why you know. You goddamn depths besides hallelujah, and you walk with a goddamn cigarette in your goddamn mouth. You goddamn depths, because you're goddamn restless. You goddamn snakes, trust, love, my Father's Name in dein goddamn Mouth zu nennen. Und du bist voll mit der Leiche von meinen Brüdern und Schwestern. You goddamn snakes, täglich, du nimmst dein goddamn Kippen zu deinem goddamn Mouth. Du nimmst Schweinfleisch zu deinem Mouth. Everything that the Father said not to do, you give a shit about my Father's word. You goddamn oysters. Out of the goddamn oyster sauce, Bruce Scott jeden Tag. Ein goddamn fat goddamn zombie walks by and laughs like a shit just stink. Und wenn du bist mit einem Frauen, die hat 5 Schwarz gelöst, bevor dein Ziel ist ein goddamn Schlampe for my Father. You goddamn snakes, but you don't give a shit. You goddamn hoes. You goddamn snakes. You're gonna get your reward. Wenn mein Bruder hat gesagt, was du hören willst, dann warum hast du ihn verkreuzt? You goddamn snakes. Welcher Depp nimmt ein Cigarette, vergiftet the bone system God mit ein goddamn cigarette? You goddamn oyster. Du bekommst deinen Lohn von meinem Vater. Great in dein Bediener. Great in dein goddamn mouth. Great in dein goddamn Bruce. You goddamn snakes, because you have no fear of the Father. You have no respect of Heavenly Father. You think that the Father is no Liebe. The Father is perfect balance. Das gibt kein Tag ohne Nacht. Das gibt kein Chaos oder warm. Das gibt kein Krieg ohne Frieden. There's a time to live and there's a time to die. There's a time to love and there's a time to hate. There's a time for peace and now is the time of war. Look in the world, you goddamn fools. Rumors of war all over the goddamn earth. The goddamn devil is talking on vice man. Bombardiert jeder up with your fucking drone planes.
Genau wie die haben gesagt in Terminator. Because all these movies are not just movies. They're to desynthesize, you goddamn fools. Die Illuminati lieben dir, was zu sagen. Und der beste Weg, dass sie verstecken den Shit, ist genau in die Öffentlichkeit. Aber ich verstecke nicht der Wort von der Vater. You goddamn snakes, ich stehe vor dein goddamn verdammten Gesichter. I stand right in front of you goddamn devils in the rain, in the snow, in the sunshine, and you pretend like you don't see me. You goddamn snakes. And da stehen die große Wasser total bombiert dein goddamn Land da. You goddamn death. Welche Death nennt dein Zigaretten vergiftete Wohnsitz von Gott? Bitte nicht ein Mutter in der Zukunft, you goddamn dumbass. You goddamn snakes. Bitte nicht eine Mutter in der Zukunft, you goddamn death. Welche Frau nennt dein Zigaretten vergiftete Wohnsitz von Gott? Bitte nicht eine Mutter in der Zukunft. You goddamn fools. But you hate me. You hate me because I cut you with the truth. But it's not me that cut you, it's my father that cut you. Weil ich habe nur sein Schwert. Und der einzige Weg, dass ich kann das haben, ist, dass hebt meine Hände. Welche Death nimmt ein Zigaretten vergiftete Wohnsitz von Gott? Ein goddamn Death Zombie. Und du bist schon tot und du weißt es nicht. You goddamn dumbass Snake. Oh, du gibst einen Scheißdreck. Und genau wie der Death, das läuft hinter ihm. Und dann was machst du danach? Du schmeißt dein goddamn Kippenrest in das Gesicht von deiner Mama, Mutter. You goddamn Snakes. Denn du kannst nicht auf die kleinen Dinge achten, wie kannst du auf die großen Dinge achten?